Alaa no Alla waawira. Dieu, Dieu est grand. Après 17 ans de mariage, 17 ans de mariage, et enfin, Dieu les a donné un joli garçon. Tidiane Diallo et Mariam Barry vivaient sous le même toit durant 17 ans sans voir un enfant, sans porter un enfant dans le ventre de Mariam. Mais voilà, Dieu étant grand, Dieu les a donné un garçon, finalement. Alhamdulillah. C'est juste dire aux gens, faut jamais désespérer dans la vie. Il y a des gens, après 1 an, 2 ans de mariage, paf, c'est des problèmes. Ouais, c'est la famille qui commence à embobiner l'homme. Il faut te remarier, il faut te remarier. Celle-là, elle ne peut pas mettre d'un enfant au monde. Et sans chercher à savoir, est-ce que la faute, c'est à l'homme ou c'est à la femme? Parce que pour nous, à chaque fois dans notre société africaine, si une femme n'a pas un enfant, automatiquement on dit que c'est à elle l'erreur ou la faute. Ou c'est elle qui ne peut pas gagner de l'enfant. Pourtant, des fois, ça peut être aussi des hommes. Ouais. Mais si le couple est complice, il peut persévérer, chercher des solutions, prier Dieu, finalement, ça peut marcher. 17 ans de mariage. Vous imaginez, mes frères, c'est pas 17 mois, hein. Musiɓɓe, ko ɗum nanɗen. On yii o boɗo ɗo, Monsieur Tidiane Diallo e Mariam Barry. Gila ɓe resindiri waɗi duuɓi 17. 17. Gila ɓe resindiri. Kono tawi Alla muuyanaali ɓe yiitere ɓiɗɗo. E nder mun, wano innirten non, tagaaɗo muñño ko Alla okkata. Ko ɓiɗɗo tun woni e ɓortaako e tere mone. Ko Alla okkata naa doole. Jawdi ko Alla okkata naa doole. Ko hakkiliɗaa o si arsike o yaaja marsata. Ko faala ɓiɗɗo o si Alla muuyaali marsata. Ɗum ɗo ko fii juste innugol yimɓe ɓen yo ɓe muñño. Alaa Alla no waawira. Si goɗɗo sabbike duuɓi 17, heɓaali ɓiɗɗo, ɓe wontidii ɗon, ɓe muññondirii ɗon, ɓe wakkilike ɗon, ɓe ɗaɓɓii ɗon solution haa Alla okkii ɓe. Hara vraiment o ɓiɗɗo ɗo, o duwaɗo du'aneede. Alla wuurnu mo, barkina, waɗa mo julɗo, waɗa mo gaynoowo haaju, walloowo jamaa. No foti, han? Billahi no foti. Foti no yurmi, au fait. So yin ɗo, addaama ɗo, koye tawde ko miññiraawo kañum sonnaajo on waɗi mi hiito battane ɗum ɗo. Fii ɗum ɗo yo yaltine ka yaasi ɗo, encourage ɓe alaa ɓen ɓiɓɓe hannde, fii to ɓe taƴo. Alla no waawi ɗi fow, fii to ɓe taƴo. Yo ɓe wakkilo. So tawii ko ñawndigal, yo ɓe wakkilo. Ɓe tororo Alla e nder mum. Si tawii ko gorko mari problème, yo wakkilo ñawndo, hersa alaa e ɗum. Si ko sonnaajo on, yo wakkilo ñawndo. Yo ɓe ɗaɓɓu solution ji no ɓe ɗaɓɓirta o, ɓe toro Alla e nder mum. Aray ñande goo. Woɓɓe ɓe waɗay tun dewgal hitaande, duuɓi 2. Si ɓiɗɗo yaltaali e mum, ko problème, ko gere, ko sonko. Ñande o, en yii kadi ɗin erreur ji ko arata kenen. Famille ji gorko on tentiniima côté gorko on. Ɓe fuɗɗo mo puusude. Pan, jombo, jombo, jombo jiidotooɗo. Oɗa yanay tun. Miññiraawo e gorko on, ko en jiwoy. Ñande o, potto ɗo yandi a ronku heɓangol hay koto an ɓiɗɗo. Hiɗa andi su koto ma mari problème. Ka onon sikkude kala mo jiidaaki problème on ko sonnaajo on. A worɓe kan no waawi heɓude problème. Ɗum ɗo fof ko mon wolirande ɗo, mi profite e ɗum ɗo fii yaltintingol nden toɓɓere ɗon, parce que ɗum ɗon kan no sonjude muraadu moƴƴuru communauté on. Ɓe puusa gorko on o ƴetta, ko non yetto worɓe goo, ɓe ƴetta rewɓe ɗiɗo, tato, nayo. Haray gooto e maɓɓe jiidotaako. O innataa len ɗon fof ko problème on ko rewɓe. O anndi haray ko kañum gorko on. Donc, si problème yani galle, lande ko hombo. E kadi couple ji ɗi yo accu on complexe, suuɗondirgol. Worɓe goo haray ɓe anndi pelle ɓe mari problème. Problème o wonaa fennude ma woni haray ko o hunnata huunde. Ko woni, so tawii on ti waata jiidaade, ko problème gono. Woɓɓe goo no wona haray ko juste problème nawnaare ni. Tawata so ɓe waɗi traitement facilement feƴƴay. Woɓɓe daroo ɗon sattina hoore, inna kañum ko debbo on. O annday, naa ɗum ɗon woni solution. Haray vraiment, ɗum ɗon no foti, no labaa. Mi anndaa honto mi wolatan ɗo. En torike Allah olan ɗon kala faalaaɗo ɓiɗɗo. Allah newnan mo heɓa. Hannde woɓɓe no ittude dolle mbuuɗi fii jiidi. En torike Allah, Allah to yangi maɓɓe kin bonu. Woɓɓe no toraade Allah, ɓe tawde moyen alaa no ɓe ɗaɓɓira. Allah newnan ɓen ɗon kadi. Jogi ɓen kadi faalaaɓe ɓeyde, Allah newnan ɓe. Allah newnan mo kala e men ko faalaa, kala e men ko aani. Allah wallu en. Men ɗo no foti de. Ɗum ɗo ko anndingol ɗo nayo on décourage o. E ɗum ɗo kadi, anndon ko kamɓe tun ɗiɗo. Gorko on jom baal de kadi yo debbo goo. To kamɓe ɗo ɗiɗo yurmondiri, muññondiri ɗon. Ɓe yurmondiri, ɓe muññondiri ɗon. 17 ans, Allah okkii ɓe boobo gorko. Allah yo ardo yo. Allah ñande o woni président de la République de Guinée. C'est possible. Amin. Allah waɗu mo feewɗo, julɗo, gaynoowo haaju, wallito, walla musidal mum, walla ɓeynguure mum, walla leydi mum, walla Afrique, walla aduna Allah on. Ko ɗum toriɗen. Voilà. Haray ko wattangol dow yiili fota, si tawii ella heɓi ka galle, woten sappo sonnaajo on tun. Ko tami ɓe wikko mo, tefe anndon ko honto problème woni. O yi'a kadi woɓɓe no inna, "No, mo mari rewɓe ɗiɗo, oɗa jiidike. Kanko o alaa jiidaade." Tefe moƴƴi anndon, oɗa no jiidaade, ko goonga, kono ko honno woni jiidorde? Maa ɗum, fewndo on heɓayno ɓiɓɓe ɓen kañum e gorko on. Arrangement peut-être, fop hara no waawno wonde no woni normal. Kono ƴetta deuxième debbo ɗimmo tun, gorko no waawi heɓude problème e nder mum. Ko on tefu. Na fii si na goɗɗo heɓi, oɗa heɓaali, parce que ɗo anndi quand même no woodi ko ɓe tawa compatibilité. So tawi tun on wona compatible, haray welataa fii. Hay so non on fof ko on jiidotooɓe, so tawi tun on na on compatible. Anndi ko ɗum portooɓe ko ɓuri kon, ɓe jombindirta, ɓe ndaaraali so tawi ɓe waawi heɓudude ɓiɗɗo. Ko ɓuri kon. Voilà, kono enen, anndi toujours ko hasard. Ko jombo kaarijo, ɓiɗɗo yaay ma, a jombo, ɓiɗɗo kaaw ma, ɓiɗɗo bappa ma, kawtal ma, musiɓɓe, e honno ɗimmooɓe biro ma, no marɗa jiwo, jombindire. Ay, jombindire kono tefetaake piiji ɗi. Mi anndi hasard on kadi no jonde toujours résultat positif. Voilà. Kono Allah ɓurtu moƴƴinangol en. Haray musiɓɓe, ko mi darnata ɗo vidéo on, mi torike on, mi jeeji on. Wattana yiɗi fota rawaandu goo no créé faux compte innde am, mi woli, mi woltike. So yila wolde e jooni, ko fii ɓe nanaano ɓe message an yo nanu. Kala windanɗo e innde am, Tidiane la Puissance, no waɗi photo am, anndanaa mi. Mi meeɗaa windande ñaa hay goɗɗo fayda e page ɗuma. Wattane yiili, parce que mo jokki arnakugo yimɓe ɓen. Kono non men localisi mo. Ko tongi mi ɗo ko procédure avocat jo, men ukka conndi e makko, men holla mo aduna Allah fof yi'a bandiru ndun. Kono mo jokki, mo jokki hay jooni. Donc, wattane yiili fota, reene, Si goɗɗo winndani on, o nanay to e conndore nde no woola anndon. C'est ko ɗum mi nata wonɓe ɓen ƴettude tammu, yewtida e makko de plus. Mi anndaa ɓen si no mari hakkil quoi. Parce que annduɗo lan fof a nanay tun hay mi foofi a annday. En plus forte raison si mi wooli. Goɗɗo woola. Faale ñembintinde yito an. Jokkon on wa ɓe alaa calculde. Wattene il nani. Ka réseaux sociaux ɗo, piiji ɗi laaɓanay on sukko ɗon. Si wonaa ɗum, o annday, ɗon anndi ko woni ko. Voilà. Kono ɗum bandirɗo mi ñanaaki mo. Mi adday mo ɗo, on fof yiyay mo, si Allah jaɓi. Déjà, mi anndi ko photoji makko ɗi. Haray on jaaraama, Allah waɗu barke e ngal dewgal. Okkora ɓee ɗoo kadi ɓiɓɓe goo, ɓe heɓaali ɓen, walla ɓe ɓe heɓa. Ɓe heɓaali ɓen, walla ɓe ɓe heɓa. Allah fawa en jam. Dieu la puissance. Pay ko ɓe koy.